Beer laˇ dawˇ e cawˇ. Oˇ piˇ maˇ hpaw la leh te miˇ hkawꞈ beer laˇ dawˇ ce. Beer dawˇ g'oˇ e hpawˇ g'a leh la g'oˇ e shehˍ hkehˉ shehˍ hkehˉ shaˍ ce lawˇ. Beer oˇ ve teˇ hkehˉ nyiˇ hkehˉ shehˍ hkehˉ shaˍ. Laiˬ kawˉ ka leh beer hawˉ shehˍ hpaˇ te k'oˆ ve ce lawˇ. A htoꞈ te lawˇ shu awˬ teˇ hkehˉ teˇ hkehˉ shaˍ dawˇ leh, piˇ ve nawˬ tehˉ awˬ miˇ awˬ miˇ shaˍ dawˇ lawˇ nawˇ g'awˬ k'oˆ a leh la ve shehˍ hkehˉ shehˍ hkehˉ shaˍ le. A htoꞈ tcuh kiˇ cawˬ le leh k'oˆ leh nawˬ mawˬ meh. Ngaˬ viˉ ngaˇ na shehˍ g'aˇ cawˬ yaw. Ngaˬ hehˉ chi hk'e te daˇ laˬ yaw, ngaˬ hehˉ beer chi ve a shu hk'aˬ lo dawˇ liˇ shehˍ hkehˉ shehˍ hkehˉ ngaˬ awˬ tanˍ liˇ kaꞈ dawˇ leh k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˬ yaw, ngaˬ viˉ teˇ hpaˍ liˇ hk'e te shehˍ awˬ hk'e te leh ngaˬ liˇ kaꞈ teˇ te laˬ heh te leh dawˇ ve, ngaˬ viˉ teˇ hkehˉ ve ngaˬ viˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ hkehˉ ve shehˍ hkehˉ ve dawˇ yaw leh k'oˆ ve ce. Hk'e te leh, uˬ hpaˇ uˬ hk'e k'oˆ laˬ e tanˍ laˇ dawˇ ce. Hk'e te teˇ ha kehˉ meh, nyi hkehˉ leh shaˍ meh ce lawˇ. Nyi hkehˉ leh shaˍ meh hk'e te leh, uˬ ve hpaˇ beer hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e k'oˆ ve ce. Ngaˇ shiˍ leh, nawˬ teˇ chehˇ ve a htoꞈ le. Nawˬ ve aˬ miˍ awˬ tcuh shehˍ hkehˉ ve aˬ miˍ nyi hkehˉ leh htaˇ ve cawˬ nawˬ viˉ teˇ g'aˇ shehˍ leh ve ce lawˇ. Mehˉ hawˬ maˇ suh mehˍ. Ngaˬ viˉ chehˇ chehˇ awˬ hk'e liˇ teˇ hkehˉ uˬ ve awˬ pon ngaˬ viˉ awˬ pon, ngaˬ viˉ awˬ pon chi ve awˬ maˇ dawˇ hpehꞈ ve yaw. Ngaˬ aˬ miˍ teˇ nyi bon yehˬ lo k'ai leh nyi ma dawˇ hpawˇ leh, ngaˬ viˉ awˬ ngaˬ tcuh taiˉ hk'a leh maˇ dawˇ hpehꞈ yaw, ngaˬ viˉ ve ceh dawˇ yaw ve ce leh, ve dawˇ nawˬ cawˇ cawˇ chehˇ yeˬ naˍ leh ve, chi ve shu ve awˬ pon kaꞈ te ve leh, uˬ hkeh liˇ uˬ hkeh ve a gaˇ ve leh g'a te chehˇ cawˇ chehˇ yaˇ ve leh, ngaˬ viˉ awˬ maˇ dawˇ ve leh ngaˬ viˉ awˬ ngaˬ naˍ awˬ pon leh kaꞈ tawˇ ve g'a chehˇ ve, uˬ ve liˇ cawˇ chehˇ yaw leh hk'e te, oˇ hk'e peꞈ hawˬ geh teh kiˇ zuhˇ, shu ve kaˉ laˬ mehˍ liˇ teˇ maˬ chi hk'e k'oˆ ve yaˇ oˬ. Bon lawˬ shaˍ tawˇ geh bon lawˬ ve sheˍ. G'uiˬsha, chi a geh le aˬ nyi ve a hkawˇ le a gaˇ ve nehˇ liˇ maˇ liˇ miˇ hk'aˇ G'uiˬsha, aˬ nyi ve nyi ma G'uiˬsha laiˉ te tuˬ miˇ hk'aˇ ve awˬ to chi a ve leh a sha te leh, bon lawˬ kiˇ awˬ hk'aw lo gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ nyi ve bon ve teˇ hpaˍ tuˬ baˬ teˇ hpaˍ shehˉ daꞈ sha te laˬ haˉ leh, chi ve bon lawˬ sheˍ chi ve haꞈ, a yaˇ te k'ai tuˬ awˬ pon nyi ma gu leh chi a ve ve awˬ bon naˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ nawˬ ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ, kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, ha pehˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ hehˉ haꞈ shaˍ g'awˇ yuˬ shehˍ kaꞈ shehˍ pa taw, teˇ nyi piˇ teˇ nyi a sha te kehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na a sheˍ awˬ bon haꞈ ngaˬ hehˉ g'a sheˍ pa taw, yaˇ pehˍ a shiˍ nyi mvuhˇ piˇ hpawˇ daꞈ jaˇ shawˍ jaˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ leh, tawˇ geh hpuˇ laˇ hpaw la leh teˇ pawˆ nawˬ a k'oˍ g'a piˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ, kaꞈ miˬ kaꞈ nawˬ haꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceh maˇ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi la maˇ gaˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon liˇ ngaˬ hehˉ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ nawˬ haꞈ kaꞈ leh gaˬ ve yoˬ. Na shiˍ g'aw shiˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nuˇ yaˇ pa taw, la maˇ gaˬ yeˬ liˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ k'awꞈ tehꞈ k'awꞈ na ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo ve nawˬ geh k'ai, nawˬ geh bon lawˬ a kuˬ piˇ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le geh awˬ ha kuˬ chehˇ leh g'oˇ peˬ leh gaˬ ve sheˍ. Ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ gaˬ laˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ nawˬ g'oˇ peˬ leh hpehꞈ shehˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Yaˇ pehˍ a ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ te tuˬ kaꞈ cawˇ laˬ sheˍ. Laiˬ ka chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a te liꞈ hk'a peu-eˬ a liˇ nawˬ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Leh nawˬ haꞈ taˍ iˍ nawˬ haꞈ yawˇ yaˇ shawˍ hk'aw lo la leh a kuˬ piˇ hpehꞈ, hpehꞈ hpehꞈ sheˍ. Ngaˬ hehˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ liˇ awˬ ceh ma nawˬ haꞈ dawˇ la leh a kuˬ piˇ hpehꞈ hpehꞈ tcuh sheˍ. Leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ liˇ ha daꞈ kawꞈ daꞈ leh nawˬ awˬ pon a sha te ve tuˬ liˇ nawˬ gaˬ a sheˍ. Viˇ ki lo chehˇ laˬ sheˍ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon liˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˬ meh a, Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ lawn pa taw leh, awˬ lawn hpehꞈ chehˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ha shaˍ leh awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ laꞈ mvuh laꞈ htu teꞈ chehˇ yeˬ kanˍ hk'aˇ chi ve nawˬ hpaw laˬ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hehˉ chaw yaˇ tawꞈ maˇ g'a haw hk'e pa taw nawˬ haꞈ g'aˇ baˬ nawˬ yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Kanˉ chi ve laꞈ mvuh laꞈ htu daꞈ laꞈ tuˬ nawˬ gaˬ tuˬ ngaˬ hehˉ yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ hk'e pa taw, nawˬ haꞈ chiˇ a leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ pehˍ a, ngaˬ hehˉ gaˬ laˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu teˇ tawn haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ ngaˬ hkawˇ lo liˇ nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ vuiˬ laˬ heˍ teˇ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ lehˬ ngaˬ vuiˬ laˬ jaˇ keh leh, ponˬ liꞈ jaˇ sheˍ, daꞈ jaˇ sheˍ, kanˇ paˍ cawˇ sheˍ-oˬ. Ngaˬ ve vuiˬ laˬ jaˇ keh liꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a sheˍ, kuˉ g'a yaw g'a tuˬ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ shehˍ k'ai leh gaˬ laˇ. Naˍ yuˬ keh awˬ hk'aw lo liˇ naˍ yuˬ henˇ yuˬ leh, nyi ma awˬ tawˇ te laˬ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ keh awˬ hk'aw lo k'ai, a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ liˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˇ yeˬ hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hehˉ naˍ paˍ naˍ ma liˇ, nyi ma haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ yanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, taˍ yeˬ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ hk'aˇ naˍ yuˬ hpehꞈ tuˬ chehˇ leh gaˬ leh, lawˇ sheˍ chiˇ mvuh sheˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ tehꞈ hkawˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha laˇ hpu chehˇ leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw maˇ shaˍ leh, Liꞈ hpu g'aw peuˬ hk'a miˬ liꞈ teˇ maˇ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 13 leh, hk'aˬ naˉ neˇ 13. Awˬ yanˇ liˇ mawˬ shiˍ mehˍ pa taw leh, Liꞈ hpu liˇ nyi leh, kuˉ maˬ kawˆ shaˍ teˇ taˍ leh na tuˬ g'awˬ, Liꞈ hpu g'awˬ maˇ jaˇ kuˉ tuˬ a ceh leh oˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu a ceh leh g'awˬ kuˉ tuˬ maˇ jaˇ oˇ ve yoˬ. Hk'e te ve awˬ yanˇ g'awˬ, hkawˇ te maˇ te le, te mvuhˇ leh juˇ ve la ve leh, Maꞈhtehˍ 13 leh hk'aˬ naˉ neˇ 13 awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ tawn haꞈ dawˇ mawˬ gaˇ ve yaꞈ htaꞈ Maꞈhtehˍ 13, 13 leh, aˉ ci ve ve kaˇ laˇ ve leh, ve laˇ ve leh awˬ kaˬ la ve shiˍ chi ma maˇ shu daꞈ law leh, hk'e te ve 13 ve, 12 maˇ law mehˍ, kaˇ laˇ ve 13 leh, Maꞈhtehˍ 13, 22, a cuˇ te lo sheˍ ve awˬ yawˇ lawˬ law lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw awˬ zuhˇ sheˍ htaˇ, a cuˇ te hkawˇ g'awˬ shiˍ yuˬ ve yoˬ, a ceh maˇ cawˇ yaˇ. Chi yuˬ ve yoˬ, ve kaˇ laˇ ve k'oˆ ve leh, fall on the tongue, fall among the tongue ve yoˬ hk'e te. Oˇ ve chi ve shiˍ chi g'awˬ piˇ leh nawˬ liˇ awˬ zuhˇ ca shiˍ tuˬ ve, a cuˇ te hawˉ lo ca shiˍ tuˬ ve chaw g'awˬ chaw htaꞈ liˇ kuˉ hpehꞈ a, a meh a nyi tuˬ nyiˇ htaꞈ ca te caꞈ ve liˇ hpehꞈ a maˇ shiˍ yaˇ teˇ g'aˇ leh, hk'e liˇ daꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ yiˍ chi geh teˇ hpaˍ k'oˆ yaw mehˍ. Leh hk'e ve yaˇ nyi ve awˬ lawn nu dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ g'awˬ, what choking Christ, what choking Christian to grow. A htoꞈ le teˇ k'awꞈ piˇ ha naˉ tsuhˇ laˬ heˆ, nyi kiˉ laˬ heˆ, a nyi hk'e yaˇ yehˬ mawˬ tuˬ chi ve a dawˇ mawˬ gaˇ ve yaˇ oˬ. Hk'a mi le naˍ baˬ 100, va na te kaꞈ lehˬ, liꞈ hkawˇ chi ve a ve dawˇ cawˇ dawˇ cawˇ jaˇ jaˇ mawˬ na e. Awˬ hkiˇ le daꞈ leh G'uiˬsha nyi ma hk'aˇ daꞈ tuˬ, a mawˬ liꞈ hkawˇ hk'aˬ htaˇ le liꞈ hkawˇ na te leh kaꞈ dawˇ va leh awˬ kehˬ yaw mehˍ a. Kehˬ neh sheˍ leh awˬ kaꞈ g'a te a. Oˇ hk'e va na te ca g'a piˇ tawˇ geh tuˬ leh ca ve dawˇ leh dawˇ la la shawˍ kaꞈ, ngaˬ co ha leh htaiˍ hkawˇ paˇ awˬ kaˬ lo, chi miˬguiˬ mvuhˇ yeˬ ngaˬ maˇ cawˬ piˇ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ baˬ taˍ peuˬ. Htaiˍ hkawˇ paˇ htaˇ dawˇ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ co ha leh htaiˍ hkawˇ paˇ awˬ kaˬ lo, yawˇ ve mehˆ hpawˇ htaꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ tawˇ tuꞈ hpehˇ maˇ lo la ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ tehꞈ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ tawˆ la peuˬ ve, Yeˍsuˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ maˇ cawˇ piˇ. Ngaˬ co ha leh htaiˍ hkawˇ paˍ awˬ kaˍ lo, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ taˍ. Ngaˬ yaꞈ k'aw k'o tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ tuˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a. Shu ngaˬ htaꞈ bvuhꞈ mehˆ htaˇ htawˇ yaꞈ piˇ. Bon lawˬ ve leh shawˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh hk'aˇ htaˇ hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ co ha leh htaiˍ hkawˇ paˍ awˬ kaˍ lo, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ taˍ. Ngaˬ yaꞈ k'aw k'o tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ meh hpu taˇ g'awˇ shiˍ awˬ yanˇ gaˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Bon lawˬ tanˇ caˇ ve, awˬ bon naˍ shaˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ha pehˇ uiˍ jaˇ yaˇ pa taw ngaˬ hehˉ ve chaw yaˇ haꞈ awˬ bon naˍ sheˍ maˇ jaˇ, caꞈ kuˉ maˇ peˇ, caꞈ tawˇ maˇ peˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ haꞈ nawˬ awˬ bon naˍ sheˍ pa taw, ngaˬ hehˉ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ le nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh venˇbaˆ tsuhˇ hkanˍ leh, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ yuˬ a peꞈ-oˬ. Yaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ le nawˬ haꞈ sheˍ pa taw, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tuˬ leh ha leh bon hkawˇ te leh, nawˬ ve kanˉ te leh, mehˉ laꞈ chaw teˇ hpaˍ ve co ha ca suhˍ hkawˇ leh, teˇ nyi ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shiˍ la leh tawˇ geh a, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh tuˬ kanˉ pehꞈ laꞈ sheˍ yaˇ. Chi ve teꞈ chehˇ yaˇ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jehˇ daꞈ jehˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ hk'aˇ g'uiˬ leh teˇ hkeh tuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ teˇ hkeh chehˇ yaˇ awˬ htaꞈ lo le nawˬ shehˍ hk'aˬ leh gaˬ sheˍ. Chi leh maˇ heˆ, ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ hpu tanˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon liˇ tanˇ sheˍ yaˇ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpu tanˇ maˇ cawˬ sheˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e liˇ g'a hpu tanˇ tanˇ maˇ g'a liˇ nawˬ haꞈ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ mehˉ k'ai tuˬ, maˇ luˬ maˇ shiˉ k'ai tuˬ nawˬ uˉ peꞈ leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi tanˇ g'a leh chaw teˇ hpaˍ liˇ te leh nawˬ haꞈ kawˆ tanˇ gaˇ nyi nyi ma kawˆ cawˬ leh nawˬ haꞈ liꞈ leh tanˇ g'a tuˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le haꞈ awˬ bon kawˆ na a sheˍ. Tanˇ laˬ sheˍ hpu tanˇ chi ve ngaˬ hehˉ yuˬ yehˇ teˇ yanˇ htaˇ le, Nawˬ ve mvuhˇ miˬ yuˬ laˇ mvuh la tuˬ, nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ tuˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ. Leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ hpu taˇ leh maˇ heˆ, ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ jaˇ yeˬ, ngaˬ hehˉ ve awˬ to nyi ma cawˬ ha laˇ shaˍ tawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ le nawˬ a chiˇ aꞈ chi taˇ leh awˬ lehˬ hk'a gaˬ a shaˍ teˇ g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ hehˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nuˇ kiˬ yaꞈ kiˬ jiˉ kiˬ teˇ hpaˍ le nawˬ venˇ baˆ hpehˇ hk'aˬ leh awˬ bon k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ na leh g'awˬ yuˬ shehˍ kaꞈ leh gaˬ sheˍ g'uˇ leh, yaˇ pehꞈ ngaˬ hehˉ chaw laꞈ hpu taˇ leh chi ve pa G'uiˬsha nawˬ laˇ hk'awꞈ chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ oˬ. A menˬ. Tawˇ paˍ haˉ chi ve teˇ maˇ g'awˬ yehˇ sheˍ yaˇ. Awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Awˬ suhˉ teˇ hpaˍ sheˍ htaˇ chi ceh ve miˬguiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ. Miˬ chaˇ hkuˇ lo miˬ taˇ lo awˬ hk'aw lo che leh g'aˇ htawˇ chi ve yaˇ awˬ pon a htoꞈ k'awꞈ dawˇ nawˬ tuˬ cawˬ le. Chi ve g'awˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ mehˍ. Htawˇ chi ve yaˇ pa taw hehˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ geh yaˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ, bon kanˉ shiˍ kanˉ awˬ hk'aw lo dawˇ la leh te tuˬ maˇ g'a. Chi ve ha lehˬ bon hkawˇ hpawˇ kanˉ te tuˬ kanˉ te maˇ. Hk'e te hawˉ mehˍ htaˇ lo chi, htaˇ lo chi nyi teˇ hpaˍ g'awˬ, hawˉ mehˍ te awˬ hk'aw lo chi nyi teˇ hpaˍ g'awˬ, g'a kaˉ leh te piˇ yaˇ pa taw, bon lawˬ viˉ tuˬ loˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chi teˇ moˍ ha. A htoꞈ te leh oˇ ve maˇ g'a kaˉ yeˬ mehˍ a. Chi nyi teˇ yanˇ htaˇ yeˬ tawˉ yeˬ yaˇ, yeˬ tawˉ leh hk'a nehˬ daꞈ yeˬ yaˇ, daꞈ piˇ hk'aˇ nawˬ mvuhˇ chaꞈ la leh chiˇ jaˇ yaˇ pa taw, yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ geh yaˇ pa taw nawˬ ve guˇ ve yeˬ oˇ yeˬ. Chi ve teˇ maˇ liˇ nawˬ a nyi hk'a nehˬ dawˇ nawˬ tuˬ cawˬ laˬ, kanˉ te tuˬ cawˬ laˬ, chi ve teˇ maˇ awˬ pon bon lawˬ viˉ yaˇ leh, G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ k'awꞈ ve yeˬ mehˍ chi teˇ moˍ g'awˬ. A htoꞈ te leh oˇ ve te ngawˉ peuˬ yoˬ. A nawˬ a htoꞈ ca kuˉ liˇ Maꞈhtehˍ liˇ 23, 23 shiˍ chehˇ laˬ, shiˍ chehˇ. Uˇ ve maˇ lo, cuˇ te awˬ hk'aw lo awˬ zuhˇ chi yeˬ ma ve teˇ hpaˍ kuˉ yeˬ yaˇ, uˇ hk'e kuˉ yeˬ chaw teˇ hpaˍ. Hk'e te la leh, G'uiˬsha uˇ yeˬ chi ve ha hk'a nehˬ fully understand maˇ te. Nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a nehˬ haˉ leh maˇ te chehˇ pa taw chi teˇ hpaˍ geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ haꞈ jaˇ haw. Hawˉ mehˍ te hk'aw lo chi yeˬ chi teˇ moˍ maˇ shiˍ maˇ yawˇ mehˍ shiˍ ve yawˇ shiˍ la leh hehˉ, chi ve miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pa taw leh, htawꞈ la leh chehˇ laˬ yeˬ, tawˇ paˍ te ve, a nyi ve awˬ g'awˬ naˬ teˇ hpaˍ nyi na leh shaˉ chehˇ yeˬ teˇ moˍ liˇ yaˇ oˬ. Hk'e te ve teˇ pehˆ g'awˬ, yeˬ yawˇ hehˉ teˇ hpaˍ biˇ shiˍ lawˇ yaˇ maˇ g'aˇ yaˇ pa taw, chehˇ chehˇ yeˬ teˇ moˍ liˇ yaˇ oˬ. Chi ve teˇ moˍ ha ve ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ haꞈ jaˇ oˬ. A nyi nyi kuˉ ve maˇ shiˍ shiˍ maˇ cawˬ Maꞈhtehˍ liˇ 13 leh, Maꞈhtehˍ liˇ suhˍ maˇ suhˍ maˇ yaˇ liˇ saˍ laˍ maˍ yeˬ liˇ a htoꞈ le oˇ ve, ca ca ve mawˇ lawˇ lawˇ ve lawˇ ve g'a lawˇ oˇ yeˬ ve a meh a kuˉ chehˇ yeˬ shaw kuˉ maˍ lawˇ. Hk'e liˇ hehˉ ve hk'e liˇ oˇ yeˬ cawˬ yeˬ mvuhˇ ve teˇ hpaˍ geh lo, hk'e te ve a nyi dawˇ nawˬ tuˬ leh hawˉ mehˍ chi ve, hawˉ mehˍ te lo ve chi yeˬ teˇ moˍ liˇ nawˬ ngaˬ hk'a nehˬ dawˇ nawˬ tuˬ maˇ lawˬ. Bon lawˬ viˉ yeˬ mehˍ ve, yehˬ hehˉ geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ naˬ jaˇ oˬ viˉ yaˇ mehˍ. Hk'e te na lo miˬ kiˇ daꞈ kiˇ lo, chi ve 37, 67 teˇ ha teˇ ha hpu g'a yeˬ teˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ hehˉ. Chi ve g'awˬ, nawˬ ngaˬ dawˇ nawˬ tuˬ maˇ loˍ a oˬ daꞈ ve yawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo veh ve yawˇ, chi ve teˇ moˍ pun ve yawˇ, nawˬ te hehˉ yawˇ awˬ pon cawˬ ve yawˇ hk'e pa taw chi ve awˬ pon liˇ, a nyi dawˇ nawˬ leh kanˉ te tuˬ hk'e maˇ ceh maˇ cawˬ. Bon lawˬ leh ve leh bon lawˬ lawˬ viˉ mehˍ ve, hpu taˇ nehˬ awˬ hk'aˇ nawˬ cawˬ ve shu a leh te chehˇ yoˬ hk'e te awˬ chi hpu g'a chehˇ yaˇ a nyi taˇ viˉ yeˬ mehˍ ve ce. Hk'e te la a meh a nyi hk'a nehˬ g'uˬ tuˬ tawˇ paˍ haˉ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, nyi ma haˉ g'uˬ leh hk'a nehˬ nyi ma haˉ maˍ leh hk'a nehˬ sheh hk'a nehˬ te tuˬ k'awꞈ hk'aˇ g'uˬ tuˬ chi ve, a cuˇ de awˬ hk'aw lo chi geh laˬ yeˬ chi teˇ moˍ mehˍ. Chi ve g'awˬ lehˬ, g'uˬ tuˬ loˍ yeˬ yaˇ oˬ. A nyi kanˉ chi ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ hk'a nehˬ te tuˬ loˍ yeˬ yaˇ oˬ. Chi teˇ hpaˍ geh lo a shaꞈ te leh tawˇ geh hk'a nehˬ oˇ ve sheh k'ai tuˬ teˇ hpaˍ loˍ yeˬ yaˇ oˬ mehˍ. A htoꞈ te leh oˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha shiˍ chehˇ leh te chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ maˇ miˬguiˬ ha leh tuˬ ha pa taw leh, hk'a nehˬ te maˇ g'a. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ hpu shi miˇ nyiˇ ha pa taw leh, hk'a nehˬ te maˇ g'a awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ leh, hk'e te shehˉ maˇ teˇ maˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw leh, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ yeˬ chi ve ha, a meh a nyi awˬ g'aˇ, chi ve ha awˬ g'aˇ piˇ leh, kuˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shehˍ k'ai tuˬ loˍ jaˇ mehˍ leh, what choking Christian to grow? Awˬ piˍ teˇ maˬ awˬ lawn maˇ tehꞈ k'oˆ yaw, aˬ htoꞈ le ceˇ, hpiˇ yaˇ maˇ yuˬ maˇ mvuh g'a ce haꞈ, tawˍ tcuhˉ sheˆ ve, choˇ kuiˬ ve yoˬ k'o, choˇ kuiˬ ve yoˬ, Kaˇlaˇ ve oˇ ve k'awꞈ piˇ tehꞈ tcuhˉ ve leh, chi hk'e te tehꞈ tcuhˉ ve choˇ kuiˬ te mehˍ. Hk'e te ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ choˇ kuiˬ te ve yoˬ, caˇ tuˬ caˇ leh oˇ k'o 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 geh ve leh, hk'aˬ neˉ hk'a pehˍ g'aˇ leh shaˍ vaˇ ma leh hpaw hpaw te hk'aw hk'aw te ve choˇ kuiˬ ve yoˬ k'o, neˇ tiˍ laˬ ye, neˇ tcuhˉ laˬ ye, awˬ hk'aw tcuhˉ laˬ ye te maˇ yaw ce te baˬ choˇ kuiˬ ve, mvuhˇ ve ha k'oˆ caˇ yaw. Yaˇ nyi a nyi, hkiˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ yeˬ maˇ mvuh g'a ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ law le ceˇ, neˇ tiˍ laˬ ye, neˇ tcuhˉ laˬ ye, mvuhˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ a nyi dawˇ nawˬ te leh, a nyi ve life awˬ hk'aw lo leh, there are many obstacles choking Christian's life. Yaˇ nyi a nyi ve hkiˆ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hkiˆ yaˇ maˇ yeˬ maˇ mvuh tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ kiˍ biˇ kiˍ laˬ leh, hk'e te leh maˇ hk'aw te leh awˬ ceuˬ cawˬ. Laˇ huˍ ve awˬ, a cuˇ ceh, hoˉ taˍ ve pa taw ve yoˬ, hoˉ yeˬ ve yoˬ, cover ve yoˬ pa taw. Hk'e te cover chi ve teˇ maˬ awˬ, chi ve teˇ maˬ awˬ ve weak choking ve yoˬ, chi ve awˬ Kaˇlaˇ ve awˬ a ceh jaˇ jaˇ lawˬ. Laˇ huˍ ve awˬ hk'e pehˇ laˬ leh pehˇ laˬ leh ve, caˬ hkaˍ liˇ awˬ miˇ awˬ miˇ bawˇ taˉ leh hk'e te laˬ leh, a meh chi ve awˬ obstacle ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu sha chehˇ a nyi awˬ hk'aw lo awˬ hk'e teˇ maˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a kaˇ tuˬ hkiˆ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi dawˇ nawˬ leh gu tuˬ loˍ mawˇ meh. Leh gu tuˬ, g'awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, te tuˬ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, a cuˇ te awˬ hk'aw lo chi chehˇ ve chi teˇ moˍ a nyi hkiˆ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ hawˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e pa taw, chi ve haꞈ Daˍviˆ tuˬ teˇ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ yaˇ oˬ. Awˬ piˍ teˇ maˬ, yaˇ suhˉ saˍ laˍ, awˬ saˍ k'oˆ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a tawˇ ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shu choˇ kuiˬ teˇ yanˇ g'a hkanˍ yaw mehˍ. Shu yawˇ haꞈ nyi yaˇ tuˬ, shu yawˇ haꞈ yuˬ hkanˍ tuˬ, shu yawˇ haꞈ maˇ yeˬ maˇ mvuh tuˬ te ve oˇ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ yaw mehˍ. Pawˇluꞈ liˇ awˬ nehˬ neˇ hk'aw lo a shu dawˇ ve tuˬ yawˇ te ve yawˇ haꞈ ceh g'a hpaw ye lehˬ, teˇ chi peuˬ teˇ ceuˬ teˇ pawˆ dawˇ mawˇ na lo, iˍ la mvuh la leh teˇ pawˆ yawˇ ha leh bon hkawˇ te, teˇ yanˇ loꞈ le daꞈ lawˬ ve leh gaˬ kuˉ gaˬ chiˇ mawˬ leh gaˬ teˇ yanˇ loꞈ le, a naˍ hpaˇ yawˇ hk'aˇ k'awꞈ naˍ G'uiˬsha ve leh caꞈ kuˉ yaꞈ na hpehꞈ ve leh dawˇ ve leh, choˇ kuiˬ te chi ve teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ a choˇ te leh Yeˍsuˆ suh ve tuˬ maˇ yeˬ maˇ mvuh ve tuˬ a ceuˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e te leh te ve yoˬ. Chi ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ te ve leh yaˇ nyi a nyi, chi ve awˬ zuhˇ chi ve a cuˇ de awˬ hawˉ lo sheˍ la, chi ve chiˇ laˬ ve chi ve dawˇ nawˇ ve, chi ve a cuˇ de hpehˇ laˬ ve awˬ hawˉ lo yeˬ sheˍ chi ve yoˬ. Hk'e maˇ hkawˇ, yaˇ nyi a nyi hk'a nehˉ shiˍ sha tuˬ ve, nawˬ liˇ ngaˬ liˇ behˇ jaˇ ve lehˬ, guardian, g'awˇ miˬ nehˉ te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ nehˉ hk'a caˇ jaw. Hk'a nehˉ a nyi shawˍ tuˬ leh shawˍ kaꞈ hk'awˇ hk'awˇ leh, awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ shawˍ dawˇ hk'a leh hk'a laˬ liˇ, chi awˬ teˇ miˬ ve kaꞈ k'awꞈ mawˇ law sheˍ awˬ mehˍ. G'uiˬ ve chi ve hehnˇ jaˇ hawˬ, vaiˇ jaˇ hawˬ. Hk'e maˇ te chehˇ ve a nyi viˉ hk'a laˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ kuˉ ve teˇ pawˆ maˇ daꞈ g'awˬ shiˍ maˇ nawˬ a nyi ma caˇ ve, chi ve hk'e taw awˬ g'aˇ hehnˇ ve, chi ve mvuhˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'e taw g'aˇ cawˬ ve. Yaˇ nyi a nyi ve awˬ shiˍ nehˉ chi ve maˇ lo a cuˇ te awˬ hawˉ lo ca sheˍ laˬ yehˬ g'awˬ teˇ g'aˇ leh g'a caˇ tuˬ maˍ yaˇ leh, yawˇ yehˬ sheˍ yaˇ, yehˬ yehˬ sheˍ yaˇ, yehˬ laˬ leh, maˇ heˆ taˇ maˇ gaˇ. Awˬ htaˇ lo chehˇ yaˇ pa taw awˬ hawˉ chehˇ chehˇ a, hk'e te la, hk'e te maˇ gaˬ ve, shu hk'e taw maˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ hk'e te pa taw shiˍ leh leh, awˬ shiˍ nawˬ ma la hk'e te a suhˉ maˇ suhˉ. Hk'aˬ htaˇ liˇ hk'e te leh shiˍ leh leh hk'e te leh chehˇ chehˇ teˇ hpaˍ a nyi gaˬ ve tuˬ loˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ te laˬ a nyi kaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ lehˬ hk'aˬ gaˬ la kaꞈ hk'oˆ lo htaˇ kiˬ piˇ leh maˇ cawˬ tuˬ te yehˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ tuˬ, maˇ kaˇ tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ oˇ hk'e te leh la kaꞈ hk'oˆ lo htaˇ kiˬ yehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˬ a yoˬ. Hk'e liˇ yaˇ nyi, mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ ha yawˇ tawˍ maˇ g'a. Shu dawˇ ve, shu dawˇ ve tuˬ liˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyi kuˇ leh a na hpaw ve, shu a htoꞈ teˇ ceuˬ te tuˬ liˇ, teˇ g'aˇ leh te ve yawˇ shiˍ ve, shu yuˇ baˆ yuˇ baˆ hk'aˇ leh, hk'aˬ lo yuˇ taˍ liˇ yuˇ taˍ maˇ g'a, g'a te maˇ g'a, hkawˇ g'a hpaw g'a te maˇ g'a, hkawˇ g'a hpaw ka e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'e te leh hpehꞈ la a yeˇ leh, chi ve teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a yuˬ taiˉ maˍ yaw. Yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Oˇ ve teˇ ceuˬ te cawˇ yoˬ. Miˬ hk'aˇ awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ a htoꞈ te awˬ hk'aw lo chi chehˇ ve awˬ zuhˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ le ve, help yourself. Oˇ ve teˇ htaiˍ, help yourself. Leh a htoꞈ teˇ ceuˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ k'oˆ ce, uˍ ve haꞈ a nyi hk'a k'awꞈ na help yourself, get out from the bushes, get out from the jungle. Uˍ ve haꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ a nyi hk'a k'awꞈ na te. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ te sheˍ g'uˇ sheˍ, ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ pa taw leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ. Awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˬ sheˍ leh, dawˇ haˍ sheˍ pa taw leh awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˬ sheˍ, hpu shi miˇ nyiˇ haꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˬ sheˍ. A meh hpu tanˇ tanˇ maˇ g'a ce, ngaˬ lottery cawˇ ve, laˬ miˇ leh g'a G'uiˬsha tanˇ ve ce te le awˬ laˬ, a ceh leh liˇ piˇ maˇ hk'a pehꞈ gaˇ ve. G'uiˬsha lawˬ liˇ maˬ kuˉ le ve, kawˇ shiˍ k'awꞈ taw ve yawˇ ve leh, awˬ nyi aˉ te maˇ g'a ve Yeˍsuˆ te maˇ g'a hawˇ meh. Awˬ nyi htaˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ liˇ te g'a oˇ ve cawˬ ve, oˇ ve ca jawˇ liˇ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ chehˇ ve cawˬ leh shaˉ ceh cuˇ caˇ ve. Hk'e te pa taw, yaˇ nyi hpu maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ceh maˇ mehˉ haw law. A ceh ceh g'awˬ taˍ laˬ leh kuˇ chehˇ ve law, chaw uˉ yawˬ hk'aw maˇ cawˬ ceh maˇ ve, maˇ te awˬ g'aˇ shu ve caˍ chehˇ ve. Hk'e te laˬ leh, ngaˬ hpu maˇ cawˬ chi hk'e te chi hk'e te te laˬ kaꞈ tanˇ viˉ maˇ g'a shu liˇ law caˍ viˉ htu maˇ k'awꞈ hk'e te te maˇ g'a, hk'e te maˇ te maˇ g'a na hk'e te maˇ g'a, teˇ nyi ve hk'a pehꞈ cawˇ viˉ yeˬ piˇ a ve yaꞈ maˬ teˇ pawˆ. Hpu teˇ ceuˬ yeˬ g'a maˇ g'a chehˇ ve yoˬ, cawˬ shuˍ mvuhˇ hk'e leh, g'a maˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ yeˬ le yaꞈ le yaꞈ shaˍ, cawˬ shaˍ maˇ shaˍ hk'e le, oˇ ve, hpaˇ oˇ ve, teˇ dawˇ laˬ a nawˬ teˇ laˇ nawˬ a ceh maˇ yehˬ leh hk'e te teˇ laˇ nawˬ teˇ paˉ teˇ paˉ nawˬ awˬ chi paˉ hk'e taw a. 10 paˉ nawˬ, kawˇ laweh kawˇ laweh geh ve teˇ laweh ve ha teˇ pawˆ kawˇ ca htehꞈ tuˬ na shu piˇ tuˬ maˇ ca dawˇ maˇ ca dawˇ hpehꞈ la mehˍ leh, ngaˬ ve teˇ laweh k'awꞈ keu ve 20 paˉ hpehꞈ ve yoˬ g'a leh dawˇ leh hpehꞈ te leh teˇ hpaˍ. Hk'e te pa taw, awˬ piˍ teˇ htaˇ lehˬ a nyi htaˇ k'awꞈ na nyi g'a ga law mehˍ ve cawˬ mehˍ. A cuˇ te awˬ hk'aw lo ve taˇ tuˬ a cuˇ te awˬ hk'aw lo ve, a nyi htaˇ k'awꞈ na g'a hk'aˬ la ce, a nyi htaˇ k'awꞈ na g'a yuˬ hk'aˬ la ce, a nyi htaˇ k'awꞈ na g'a g'aˇ viˉ la ce, hk'e te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na law ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a yuˬ ce, oˇ hk'e htaˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ geh htaˇ awˬ htaˇ a nyi oˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ cawˬ leh, yehˬ maw leh g'a caˇ g'a dawˬ yehˬ hpehꞈ la ce leh, a mawˬ teˇ pawˆ awˬ leh miˇ kaꞈ ceh dawˇ maw laˬ ha leh, hk'e te teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ a nyi hk'e awˬ hk'aw lo teˇ maˬ a meh ve tawˇ liˇ yawˬ ma hk'aˬ nehˉ yawˬ ma g'a mvuh ma g'a hpehꞈ ve tcuhˍ liˇ tcuhˍ jaˇ leh nyi g'a liˇ maw cawˇ leh, chi ve liˇ baˬ haˍ teˇ maˬ ngaˬ mawˇ ve htaˇ g'a le. Hk'e te ve, nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo to help others out of weak, choking weak leh, shu mawˇ hawˉ lo buˇ chehˇ yeˬ huˉ tehꞈ chehˇ yaˇ gaˬ ve tuˬ awˬ yanˇ nyi mvuhˬ te mvuhˬ. Awˬ piˍ teˇ maˬ a nyi hk'aˇ k'awꞈ na nyi taˇ e leh, nyi ma teˇ maˬ awˬ shu awˬ hawˉ lo chehˇ chehˇ yeˬ haꞈ a nyi g'a gaˬ ve sheˍ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Maꞈhtehˍ liˇ 21, 15 awˬ hk'e k'oˆ le oˇ ve, Peˍtruˆ, nawˬ ngaˬ ha laˬ ha awˬ ha ve, ngaˬ ve yawˬ nehˬ ha shaˍ mehˍ. Peˍtruˆ, ngaˬ ha laˬ ha awˬ ha ve, ngaˬ ve yawˬ nehˬ caˍ ve tawˍ ve mehˍ. Peˍtruˆ, ngaˬ ha laˬ ha awˬ law, g'uˇ hk'e leh yawˇ hk'e k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'e shehˉ ma teˇ maˬ a nyi hk'aˇ k'awꞈ na weak chi ve yuˬ hk'a g'a leh, suh tcuhˉ hk'a ve mawˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ hpehꞈ ve ve, a nyi awˬ g'aˇ cawˬ ve ve, awˬ shiˍ nawˇ ve ve, shu haꞈ liˇ, shu ve awˬ shiˍ nawˇ tuˬ liˇ a nyi g'a ga te ve law ce. A cuˇ teˇ hawˉ lo chi laˬ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi g'a ga ve law ce, a nyi g'a mawˇ g'a ga mawˇ hk'a ve law ce, oˇ ve awˬ shiˍ awˬ cehˇ yaꞈ leh awˬ shiˍ nawˇ tuˬ ve a nyi g'a ga te law ce. Nyi ma teˇ maˬ hk'e te ve chi ve, yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ yeˬ kanˉ chi ve a shu ve kanˉ le, church leader kanˉ, bon huˉ bon naˉ ve kanˉ mehˍ. Bon huˉ bon naˉ huˉ bon cawˇ yeˬ mehˍ. Bon huˉ bon naˉ teˇ hpaˍ kanˉ cawˇ yeˬ mehˍ. Ngaˬ g'awˬ bon huˉ bon naˉ hpehˇ ve leh, htaiˍ hkawˇ sheh g'a ve leh bon yehˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ hk'aˬ nehˉ g'a te chehˇ leh, gaˇ ve shu lo na lo chaw bawˇ chaw kanˉ teˇ hpaˍ na hk'e te chehˇ yaw bon yehˬ lo maˇ laˇ le, bon hk'e maˇ g'a dawˇ yaˇ nyi. Ha laˇ Peˍtruˆ, nawˬ ngaˬ ha laˬ ha awˬ ha ve, ngaˬ ve yawˬ nehˬ caˍ ve. Peˍtruˆ ngaˬ haˇ laˬ, haˇ haˇ ve ngaˬ ve yawˇ leh ha shaˍ. Hkriꞈ yaˇ ve bon hoˉ bon naˍ leh Hkriꞈ yaˇ ve liˇ duˇ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ naˍ hteˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ haw lo suh chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ gaˬ ve tuˬ kanˉ naˍ hteˇ cawˇ ve mehˍ. Leh hk'e pa taw leh a nyi yaˇ nyi, teˇ co kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ a nyi ve kanˉ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hkawˇ te leh gaˬ la tuˬ le. A nyi gaˬ la tuˬ le, Kaˇlaˇ k'oˆ shuˍ ve oˇ yeˬ chaꞈ g'a chaꞈ ngaw lawˬ. Chi ve yaˇ a nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aw naˆ htaꞈ htaˇ le ceh daꞈ ceh le. Kaˇlaˇ ve awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ teˇ pawˆ, at least teˇ shiˉ teˇ pawˆ hk'aˬ le ceh daꞈ ceh awˬ. Shu saˍ laˍ teˇ hpaˍ, hkawehˇ tuˬ ehˉ tuˬ, music tuˬ ehˉ tuˬ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ yuˬ leh teˇ shiˉ teˇ pawˆ teˇ shiˉ teˇ pawˆ, a shu kanˉ te tuˬ hkawehˇ te tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ le ceh daꞈ ceh lawˬ leh, mvuhˇ ve hk'e te chehˇ yaˇ g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e te a nyi gaˬ viˉ g'a tuˬ kanˉ chi ve ba g'a cawˬ lawˬ. Teˇ pehˇ g'awˬ bon maˇ geh yaˇ, bawˇ leh maˇ geh ce yaˇ. Teˇ pehˇ g'awˬ hkui ve a naˍ kawˉ leh maˇ geh ce cawˇ ce yaˇ. Teˇ pehˇ g'awˬ Hkriꞈ yaˇ chaw chaw Hkriꞈ yaˇ nyi ma maˇ sha ceh leh maˇ geh liˇ cawˬ ceh mehˍ. Teˇ pehˇ g'awˬ awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ sha pa taw bon yehˬ lo maˇ k'ai Hkriꞈ yaˇ le cawˬ ceh mehˍ. A nyi awˬ hk'aw lo le hk'e te chehˇ awˬ maˇ dawˇ ve leh, hk'e te pa taw leh yaˇ nyi kanˉ chi ve a te tuˬ a nyi shu ve g'a te lawˬ. Chi teˇ hpaˍ g'awˬ tuˬ te leh baˆ ha cawˇ ce lawˬ le. Ngaˬ chaw ve ngaˬ shiˍ chehˇ ve ngaˬ teꞈ giˉ le ngaˬ chaw ngaˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve, yawˇ hkawehˇ te leh maˇ laˇ yeˬ, kuˉ daꞈ chehˇ ha giˇ ve caˇ ve tawˇ ve leh, hk'e te yawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˇ geh hpuˉ daꞈ hpaw daꞈ leh awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ tawˇ uiˍ daꞈ leh, a nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ nuˇ yeˬ hkawˇ te yeˬ g'a dawˇ ngaw bon g'a lawˬ. Awˬ hk'aˇ g'a lo, chi ve g'awˬ mvuhˇ haw lo, mvuhˇ haw lo chi yehˇ yaw zuhˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve teˇ moˍ haˉ ve a cuˉ te hk'aw chi awˬ chaw teˇ hpaˍ chi ve haˉ kuˉ chehˇ yaˇ mehˍ. Hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi te tuˬ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, kanˉ hk'aˇ cawˬ jaˇ sheˍ awˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ, gu yehˬ hk'aw shiˍ yehˬ hk'aw chehˇ leh awˬ hoꞈ naˆ te leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ haˉ shaˉ yeˬ le, caˍ piˇ tuˬ loˍ leh, caˇ caˇ yehˬ leh laˇ caˇ yehˬ leh caˍ piˇ tuˬ chehˇ yeˬ teˇ hpaˍ awˬ, caˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpu jaˇ ve htaꞈ lehˬ, g'a caˇ g'a hpu, g'a caˇ g'a hpu hk'e te ve, teꞈ chehˇ ha hk'e liˇ luˬ chehˇ yeˬ yeˬ, caˍ viˉ leh kuˉ laˬ yeˬ a nyi maˇ caˍ viˉ chaw teˇ hpaˍ hk'e te yehˬ le, dawˇ mawˬ leh shu ve te leh, a nyi gaˬ viˉ g'a tuˬ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve hpaˇ bon a g'a shiˍ law ve yaˇ. Neˇ mawˇ lo k'ai ve, ngaˬ teˇ k'ai ve zuhˬ yaˇ. Nawˬ a htoꞈ te leh na te ve leh k'oˆ ve, vaˇ shaˍ caˇ na leh vaˇ shaˍ taˍ caˇ ce law. A nyi hk'e kuˇ liˇ hk'e g'a kuˇ yehˬ yaˇ. A htoꞈ caˇ leh na yeˬ oˇ ve, g'aˇ shaˍ caˇ caˇ na leh oˇ ve g'aˇ shaˍ taˍ caˇ ce leh, hk'e mehˉ jiˇ teˇ hpaˍ teˇ chi leh mehˉ awˬ na chi ve hk'e te leh na yeˬ oˇ leh yawˇ baˬ haw suhˍ k'oˆ a ve, oˇ hk'e te g'a leh, hk'e te pa taw, hk'e te hk'e liˇ yawˇ EKG te la, X-ray te la, hk'aˬ nehˬ awˬ suhˍ tehˉ ngawˉ la hk'e te leh chaw te piˇ ve, nawˬ na yeˬ chi hk'e te la oˇ leh a naˍ teˇ hpaˍ naˉ tsuhˇ caˍ ve, yawˇ naˉ tsuhˇ geh ve hkehˇ chehˇ a. Hk'e te ve awˬ piˇ a nyi shu a gaˬ viˉ g'a tuˬ a nyi ve yawˇ ve hpaˇ bon teˇ hpaˍ g'a shiˍ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ htaꞈ loꞈ la yeˬ chaw yaˇ ve baˬ haˉ shaw shiˍ ve yaˇ. Noˉaꞈ awˬ ceuˬ htaˇ a kaˉ tuˬ ve maˇ na le. Moˉseˍ awˬ ceuˬ htaˇ lehˬ chaw ceuˬ hk'e maˇ te lu ve le. Maˇ shiˍ ve. Hk'e te pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, A, miˬguiˬ htaꞈ maˇ yaˇ hkawˇ te maˇ te le. Yehˬ k'o maˇ hkanˍ suh leh maˇ tcuhˉ hk'aˬ ve lehˬ maˇ shiˍ ve k'o, yawˇ ve a nyi ve awˬ lawn haꞈ understand hpehꞈ yaˇ pa taw, awˬ lawn shiˍ yaˇ pa taw, yawˇ miˬguiˬ tuˬ la leh awˬ lawn miˇ a nyi ca htaiˍ hkawˇ leh, laˇ kaꞈ hkawˇ lo hkanˍ suh teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ leh, hk'e te a nyi yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ cawˇ chehˇ yaˇ oˇ chehˇ mehˍ k'oˆ gaˇ yaˇ. Awˬ g'aˇ naˬ teˇ hpaˍ shaˉ ceh hpawnˬ daꞈ shaˉ ceh kanˉ te leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ yaˇ mehˍ nuˇ jaˇ ve hk'oˆ lo bon geh ce, teˇ paˉ nawˬ chi g'aˇ ve k'oˆ chi suhˍ g'aˇ leh laˇ ve teˇ hawehˇ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ paˉ teˇ hawehˇ hk'aw lo teˇ g'aˇ laˇ chehˇ kehˬ ve teˇ laweh, teˇ laweh nawˬ teˇ g'aˇ kehˬ taw le la tuˬ te ve leh awˬ htaˇ nuˇ chi ve chaw chi hk'e taw gaˇ ve, hk'aˬ nehˉ bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˉ teˇ g'aˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˉ laˇ chehˇ ve, bon lawˬ ve nyi pawˆ hk'e taw lawˬ le, teˇ pawˆ k'awˇ chi k'awˇ chi g'aˇ hk'e taw ve ceh cawˇ leh, hk'e taw le laˇ chehˇ ve hk'e te yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ dawˇ mawˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve mehˍ. A nyi laˇ awˬ yaˇ bon yaˇ hk'aw lo bon geh ve teˇ hpaˍ chi ve a ngaˬ hk'e te chi ve, a meh awˬ yanˇ gaˇ ve le k'oˆ gaˇ yoˬ. A nyi awˬ g'uˇ awˬ naˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ jehˇ daꞈ leh g'uˬ leh, hkawˇ te cawˇ e leh honˍ ve chehˇ te bon lawˬ ve yoˬ. G'aˇ piˇ yeˬ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ lawˬ hk'awˇ yeˬ, ngaˬ bon maˇ geh yaˇ htoꞈ te ve chi hpaˇ neˇ na leh ve chi hpaˇ shiˍ leh tawˇ geh tawˇ uiˍ daꞈ ve ve baˬ hpehˇ daꞈ. Hk'e te ve ngaˬ bon lawˬ yeˬ nawˬ chi hk'e k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ hawˇ naˉ chi hk'e te kanˉ maˇ dawˇ cawˇ ve, chi kanˉ hk'oˆ te leh g'uˬ tuˬ le ve teˇ hpaˍ g'uˬ leh awˬ meh meh ceh daꞈ cawˬ daꞈ leh hk'e te leh a nyi shiˍ ve, K'oˆ a sheˍ chaw teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu a kuˉ ve nawˬ ngaˬ ha laˬ caˍ piˇ lehˬ, ngaˬ ha laˬ yehˬ ha shaˍ ve oˇ ve yehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ a nyi teˇ hpaˍ kanˉ te tuˬ oˇ hk'e te leh cawˬ sheˍ lehˬ, hk'e te pa taw, yaˇ nyi a cuˉ de awˬ hk'aw lo ce laˬ ve awˬ zuhˉ chi ve ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ a cuˉ biˇ leh maˇ heˆ awˬ, mawˇ laiˉ ciˉ laiˉ yaꞈ cawˇ sheˍ awˬ, obstacle hk'a pehˍ cawˇ sheˍ awˬ, cuˬ hpawˇ biˇ ciˇ le, uˉ hpawˇ biˇ ciˇ le, naˉ hpawˇ pehˍ kaˇ le lehˬ, hk'e te ve jawˇ viˉ awˬ hawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo liˇ hk'a nehˬ maˇ g'a chehˇ leh hk'a nehˬ biˇ daꞈ leh awˬ hk'aw lo kuˬ te ve, a suhˉ k'o teˇ hpaˍ hk'e te ve maˇ yuˬ maˇ mawˇ chi hk'e te teˇ hpaˍ hk'a pehˍ cawˇ yaw k'oˆ kaˇ yaw a nyi awˬ hk'aw lo baˆ haˉ hk'a pehˍ cawˇ haw. Teˇ ceuˬ leh maˇ heˆ awˬ, teˇ ceuˬ ha pa taw leh awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ, teˇ pehˍ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ yaw, teˇ pehˍ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ leh chehˇ chehˇ yaw, teˇ pehˍ teˇ ceuˬ yonˍ yaw leh hk'e te ve a nyi dawˇ leh, kanˉ hk'aˇ a nyi kuˬ sheˍ mehˉ ve, na lo ca kanˉ caˇ ve tuˬ yehˬ kaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve heh cawˇ jaˇ ve dawˇ miˇ awˬ miˇ buˬ yehˬ ha hk'aˉ daꞈ leh awˬ miˇ awˬ miˇ k'ai viˇ tuˬ ha dawˇ mawˬ leh awˬ miˇ awˬ miˇ hk'e te leh teꞈ kaꞈ leh, shu ve chehˇ yehˬ leh chi hk'e sha a nyi ha kaꞈ tuˬ cawˬ a nyi teꞈ tuˬ cawˬ leh hk'e chaw teˇ g'aˇ ve, chaw teˇ g'aˇ ve, a suhˉ ceh teˇ ceh ve, a suhˉ ceh teˇ ceh chi ve kuˬ jaˇ chehˇ yaꞈ hto lawˬ le. A cuˉ gu ve, a cuˉ gu g'a htawˇ hk'aˬ ve yaꞈ nyi kaꞈ, a nyi ha shehˍ hpaˇ hku shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ kanˉ hpehꞈ ve yaˇ oˬ lehˬ, hk'e te ve a nyi teꞈ tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ laˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ obstacle ve chi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ preventing, a htoꞈ ha tawˍ suhˉ shehˆ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi ve gu leh gu te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gu paˍ gu ma mehˉ ve lehˬ, te paˍ te ma mehˉ ve, a nyi shu awˬ nawˉ ve teˇ hpaˍ nyi caꞈ te tuˬ maˇ heˆ. Hk'e te a nyi hk'aˇ nyi te tuˬ loˍ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lehˬ miˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˇ kaꞈ hk'a lo g'uˇ kehˬ te leh hkanˍ suh laˬ leh, kawˇ ve yoˬ chi ve liˇ nawˇ leh naˇ loˍ yaˇ pa taw, yawˇ ve awˬ meh awˬ hponˇ tehꞈ laˬ leh laˬ sheˍ awˬ g'uˇ cawˬ meh. Hk'e ve yawˇ maˇ te ve maˇ hpehꞈ ve leh, a nyi pawehˇ laˬ ve chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ ve k'aw viˇ leh dawˇ leh lawˬ chehˇ ve yoˬ. K'aw tuˬ maˇ heˆ, yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yehˬ kaꞈ nyi hk'aˇ k'awꞈ na hk'e a nuˬ te niˇ te sheh te leh caˇ bawˇ dawˇ bawˇ leh te te nyi teˇ g'aˇ nyi nyi teˇ g'aˇ suh leh yawˇ a ca ma yawˇ yaˇ cawˬ cawˬ maˇ shuˍ pa taw leh miˇ oˇ hk'e te yaw. Hk'e ve yaˇ nyi a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a henˇ yuˬ leh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a nyi ve kaꞈ hk'a ceh teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ gu leh bon lawˬ leh kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ lawˬ. Hk'e te pa taw kanˉ chi teˇ hpaˍ leh shaˍ cuˇ caˇ leh te cawˇ yeˬ leh, liꞈ hkawˇ yaꞈ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, oˇ k'oˆ chehˇ maˇ mawˬ laˬ. Ngaˬ ve tuˬ haˍ lehˬ G'uiˬsha hpaˇ daꞈ ve tuˬ teˇ maˇ hpehꞈ. Hpu shi yuˬ leh ngaˬ tawˍ leh hpaˇ daꞈ ve teˇ maˇ g'a, ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ tawˍ liˇ ngaˬ teˇ maˇ g'a ve leh liꞈ hkawˇ hk'aˬ chehˇ ngaˬ kaꞈ leh chiˇ mvuh chehˇ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ hk'aˬ hk'aˬ yaˇ nyi G'uiˬsha cawˇ daꞈ awˬ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve teˇ cawˇ sheˍ awˬ lawn ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ yeˬ, a nyi ve miˬguiˬ ve leh leh vaˬ shawˍ g'a ve liˇ, co ha chi ve suhˉ ve ve awˬ bon teˇ chi leh maˇ cawˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve a nyi a sha te chehˇ ve k'oˆ yeˬ mehˍ haw. Awˬ lehˬ miˇ teˇ nyi teˇ chaw leh yuˬ k'ai maˇ g'a ve miˇ kuˬ hawˉ lo geh ve hk'e htaˇ k'oˆ yaw, g'uˇ htaˇ lo geh ve shiˍ law ve yaˇ mehˍ leh, co ha teˇ hpaˍ teˇ nyi maˇ teˇ nyi g'aw shiˍ ve, g'aw geh ve a nyi ve co ha chi ve suhˉ ve ve, g'aw teˇ pawˆ ce leh a meh hpu cawˇ ve daꞈ ve, yehˬ yuˬ gaˇ le g'a, lo yuˬ gaˇ le g'a, a htoꞈ yuˬ gaˇ le g'a leh, awˬ ceuˬ g'a leh g'a chehˇ yaˇ a htoꞈ yuˬ le g'a haw, hk'e te te k'oˆ yeˬ mehˍ haw. Leh hk'e ve a nyi dawˇ nawˬ tuˬ yaˇ nyi kaꞈ cawˇ lawˬ mehˍ. Leh Hkriꞈ awˬ g'aw naˉ, bon hoˉ bon naˉ, bon leaders teˇ g'aˇ le le a, bon moˍ bon hkawˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ huˉ lo cawˬ chehˇ lawˬ, te tuˬ kanˉ cawˬ chehˇ yeˬ lawˬ leh, hk'e a chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hpehˇ laˬ pawehˇ laˬ ve hk'e te leh a nyi awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ cawˇ maˇ te cawˇ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, gaˬ ve tuˬ lo yaw ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ ve g'a tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ha nuˇ yaˇ k'oˆ te leh gaˬ ve g'a tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn ba haˍ cawˇ yaˇ k'oˆ te leh gaˬ ve g'a tuˬ, a nyi ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ ha nuˇ chehˇ yeˬ k'oˆ te, kawˆ tuˬ g'a tuˬ k'oˆ te leh chaw maˇ tuˬ la mawˇ la tuˬ kanˉ awˬ g'uˇ suhˍ lo te k'ai g'a tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha hk'aˬ nyi jehˬ daꞈ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te k'ai ve, awˬ miˇ awˬ miˇ daꞈ la leh G'uiˬsha liˇ ha shaˍ yaw hk'aw lo yeˬ la mawˇ la leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ g'aꞈ te ha leh a kaꞈ leh chiˇ mvuh kiˇ lo liˇ, hk'a pehˍ g'aˇ pehˍ pehˍ sha sha g'a chiˇ mvuh leh kanˉ te kiˇ lo liˇ, awˬ moˍ awˬ tcuh hk'aˬ nehˉ hk'a pehˍ leh a htoꞈ te liˇ chi ve hk'a g'a g'a hk'e te leh hpehˇ ve ve, awˬ suhˍ nawˇ jaˇ ve yaˇ, a nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ nawˇ ve ve, awˬ ba lo chehˇ yeˬ ngaˬ teˇ hpaˍ liˇ caˬ htawˇ caˇ ve yaˇ, caˬ geh caˇ ve yaˇ, awˬ suhˍ caˬ shaˍ caˇ ve yaˇ leh, a meh Nyi venˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceˇ shehˍ maˇ chi hk'aˬ maˇ g'a lo ceˇ, Florida lo ma ceˇ yeˬ g'a kaꞈ puiˉ yeˬ ceˇ shehˍ maˇ chi ma ve ca geh caˇ ve le. Chaw hk'e te teˇ hpaˍ nyi ma cawˇ ve law hk'e te, awˬ yanˇ awˬ ve hk'aw lo gaˇ ve, miˬ kiˇ daꞈ yawˇ hk'aw lo shiˍ ve leh chi ve 30 pun 60 pun 100 pun oˇ ve awˬ hk'aw lo a nyi chiˇ ke g'a leh, oˇ ve hk'aw lo chaw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh awˬ shiˍ nawˇ laˇ ve le, daꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meh awˬ hponˇ htaˇ yaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ yaw ceˇ teˇ hpaˍ g'a ve chi yaˇ oˬ leh, hk'e te k'oˆ ve leh, a nyi dawˇ nawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ le nawˬ le, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ teˇ g'aˇ ve kanˍ cawˇ ve, kanˍ cawˇ chehˇ yeˬ te lawˬ leh, hkeh bu leh yiˇ geh leh liꞈ hkawˇ leh yiˇ gaˬ kiˇ la leh k'oˆ ve hkeh ma dawˇ nawˬ leh hkeh chehˇ chehˇ ve ce, hk'e te nyi htaꞈ caˇ ve liˇ g'a, maˇ caˇ liˇ yaˇ, kanˉ te chehˇ liˇ yaˇ, hkeh leh te chehˇ yeˬ, te liˇ leh te jaw leh te liˇ leh te jaw leh ve k'ai jaw yaˇ hk'aw lo k'ai jaw leh, hpehꞈ yaˇ hk'aw lo hpehꞈ jaw leh, awˬ nawˇ paˍ maˇ g'a leh hk'e te kanˉ g'uˇ kaꞈ hk'a te leh hk'e te leh, bon lawˬ leh te tuˬ awˬ hk'aˇ chi hk'e te leh, bon lawˬ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'e te dawˇ paˍ leh awˬ g'aˇ chi ve tuˬ daꞈ ve yaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le hkawˇ G'uiˬsha bon naꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ leh, yaꞈ pehˍ a chi hk'e taw awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nehˬ awˬ nuˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ cawˬ